Today we are going to witness the biggest breakthrough אין כלל ישראל. שלום עליכם מורי ורבותי, seven forty six AM, אונז זענען יעצט אנגעקומען צו דעם בית מדרש, אונז גייען מיר דאווענען שחרית. מורי ורבותי, מיר קומען זיך דא היינט בשליחות פון די חולי ישראל וואס גייען נעבעך דורך די ביטערע מחלה לא עלינו, זאל שוין מקוים ווערן והסירותי מחלה מקרבך אמן. מאך א פילס, איך האב fundraising פון RCCS. וויפיל צייט שוין? פון, איך ווייס נישט, פון נעכטן, תשנ ח, וויפיל יאר צוריק? 27 יאר צוריק. תשנ ח? יא, יא, יא. So דו גייסט אויך נאך פלעצער חוץ פון מאנסי? יא, איך גיי וויליאמסבורג, בארא פארק, מאנסי, קרית יואל. באשעפער דו האסט געבעטן דאווענען, אוי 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 דאווענען פאר מיר. Finally! זיי האבן זוכה געווען צו אנקומען צו די main headquarters פון מאנסי פון RCCS. אונז גיימער meet ן מיט די one and only זישע לעווי. אזוי, okay. It is 207. שלום עליכם. וויפיל אזייגער קומסטו אריין יעדן טאג? So first of all you have to understand, איך ארבעט אויך מיט ארץ ישראל'דיגע אפיס, so even if I wake up five in the morning I'm three hours behind. Wow. So no but ברוך השם we did a very good structure over there too. Mrs. Weiss איז די supervisor און I'm the director of the medical services but she איז the day to day supervisor monitoring case loads intake. Intake מיינט? Every new case that comes in דארף איינער אננעמען און אריינלייגן אלע Yeah, put information. into the system, make sure, and they get a nice email of all the services, even somebody, they don't know why they're reaching out. איינער ווייסט ער פארלוירן, ער call ט, ער ווייסט ער דארף א appointment, אבער ער כאפט נישט זיין insurance איז messed up. איינער איז היינט diagnosed, די need פון פיר וואכן ארום איז נישט וואס איז היינט, so so די intake make sure that everything is proper, yeah. So זישע מאכט יעצט א bunch of phone calls, איך try נישט צו איבערדרייען די אפיס, I think there איז עפעס א meeting דא, לאמיר זען וואס דא טוט זיך. העלא? כ'מעג שטערן א מינוט? איך מעג שטערן א מינוט? You okay? ברוך השם he is now healthy, געזונט און שטארק. מודה לשם, wow. און פון צייט צו צייט he comes up and we check his labs and his recent imaging. לאמיך just check ן. ס'איז א זאך וואס מ'דארף constant זיין on top? נאר ברוך השם he is okay, from time to time he, ער געהאט לעצטנס pain, he had a CAT scan just to make sure, ס'קומט פון exercise ברוך השם. Oh, that's a good pain to have. ווען האסטו געוואר געווארן אז ס'איז real stuff? ווען איך בין געגאנגען צו עפעס א דאקטער אין בארא פארק, און ער האט געזאגט פאר מיין טאטע, נאכדעם מיין טאטע האט מיר געזאגט אינמיטן וועג צוריק. ווען זישע האט גערעדט צו מיך מיט יואל מארקאוויטש און אויך יענקל גראס. So זיי האבן דיך בארואיגט אז ס'וועט זיין okay, ס'וועט זיין א chance? אהא. So ביז דעמאלטס האסטו געמיינט אז ס'איז. דערנאך. Wow. There was a little you know language barrier but RCS stepped in, we helped them find the right doctors and stood with them every step of the way from diagnosis everything in between from wig to to financial assistance דו קענסט זען א מענטש זיך א עצה געבן אן RCCS? ניין. There is three patient departments, the medical department, care management department, און די financial department, וואס די financial department איז financial help פאר patients. און די דריי departments oversee איך. אהא, דו מאכסט זיכער אז? אז ס'פארט smooth, די services are in place, there is quality service פאר די patients. If you open that door, it's still not complete. So ווען א patient קומט אריין וויל זיך meet ן מיט א medical coordinator someone, די זאך מוז נישט דורכגיין יעדן איינעם, אה ווער ביסטו, שלום עליכם, we don't want anything that. אה, זאל זיך נישט שעמען. זאל זיך נישט שעמען, אבער גארנישט, no one has to know, it's all about privacy איז very important. קומט אריין פון די זייט. Not an entry. אה, look at Look what's going on here. Not an entry. מען קען, גייט דא קענען מאכן Zoom meetings מיט דאקטערס, meet one on one with the medical coordinator. און דאס איז דא אין יעדע location אין יעדע location האבן מיר different kind of setups. יעדע ביינאכט, עלעווע ביינאכט, I get a full picture of the financial department what's going on, if you notice here. און יעדע צופרי צען אזייגער צופרי I get a full picture on what's going on in the medical department. The women's health one, breast cancer is possibly the most common cancer in women worldwide and is still you know it still causes a lot of mortality even though the advances in treatment has been have been huge but it's still you know a big issue. Right now I'm dealing with a case a 41 year old woman you know in the brink of death because of a um, lymphoma in the brain. She has three kids, a husband. She's 41, otherwise healthy. In Lithuania, right. So we had a call with the Lithuanian team. Um, we're making a referral to uh, for a patient to a very special personalized vaccine for cancer that's not available in the United States. Wow. There's a special, it's a very cutting edge. There's actually a new publication that came out in Nature. It's a very big uh, journal. Um, about eight weeks ago, it was published for the first time, but we've been involved with this vaccine for uh, 3 years now. We've been following very closely. I visited the place in Germany multiple And it's times. showing results? Excellent results. We have a few patients that had no chances and are Wow. cured. So מיין דער עולם האט אסאך רעספעקט פאר די נאמען ברייטע RCCS. רעספעקט. איך גיי דיך נישט אויפהאלטן, מיט דאס גיין בית מדרש, דא א נארמאלע זאך, ווען חיים חזקי קומט אריין אין בית מדרש, א מענטש שטעלט זיך אויף רעדן, א patient שטעלט זיך אויף רעדן. צום יעצט גייט דא אין מאנסי. איינער פון די גרעסטע פוסקים דא אין מאנסי. חיים חזקי איז אריינגעקומען אין בית מדרש, און שטאפ, רבותי, ער וויל דערציילן א מעשה. Wow. ער גייט עס יעצט אליינס דורך. No way. יא. פארוואס איז שוין ביי מיין מנין? You have a minute? Yeah, I, How I many don't active think so. cases do you have right now? I think it's in the neighborhood of 85. People could have it very hard. Maybe gave me some perspective on, you know, things that I thought are a big deal in my life. That I see people have it harder. I also learned that people are very resilient. And, sometimes patients are can be surprisingly strong, or the family can be surprisingly strong. Not only is their understanding of cancer therapy exceptional, but they are tireless. Any time of day, any time of night, they'll find me in the office, they'll call my cell phone, and they will continue to navigate and provide for the child or the adult that they're trying to navigate this complex arena for in a very seamless way. And I can't thank them enough for what they've done for this community. The biggest cancer hospital in New York is called Memorial Sloan Kettering, MSK, and they have various satellite locations, and they have one right on the border of Rockland County and New Jersey. It's in New Jersey, in Montvale, New Jersey. So we have a very close working relationship with many of the doctors there, and actually when they opened up the center, we've been very directly communicating with them about different things, how they should implement, so it should serve the community here. So we're meeting here with a doctor to discuss a couple of cases. ביסט דו יעצט מיט א מיט א patient? יעצט דא מיט א patient, יא. איך קען זען די patient, מען מעג רעדן מיט אים? Ja. What's your name? Akiva Shmulowitz. So when he was diagnosed in October, I spoke to the mother before. October of last year? Yeah. Okay, diagnosed with what? And it was the first time you heard such a thing? What did you think? I was scared, nervous about what was going to be in the next months. אוי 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 באשעפער רחמים מידת רחמים אולי נתגלגלים He had This a is the beautiful bar results. mitzvah This is in the crazy. summer. You had a bar mitzvah? Yeah. Where was it? Garden Paradise. Do you have pictures? Yeah. I need to see pictures of this bar mitzvah. אשריך ישראל מי כמוך עם נושע בהשם אשריך ישראל מי כמוך עם נושע בהשם I just want to thank them for being with me and my parents through my journey. You're a strong Wow. man. Wow. You invite I'm- me to your chasana and to your grandchildren's chasana. Amen, amen, amen. Thank you so much. Thanks. Wow, this was exciting. עס איז unbelievable story ברוך השם and we have many more. You had you had such stories, you had We had such stories ברוך השם יא. How does it feel? It's a relief for staff to have such good stories come out. איך האב אריינגעבאמפט אין רבי הערשל קאהן יארן צוריק אין ניו העמפשיר, אונז זענען ביידע דארטן געווען פאר vacation, איך בין געווען גאר יונג און ער איז געווען יונגער, אונז האבן אנגעפאנגען צו שמועסן, איך בין געווען א פריש יונגערמאן און ער האט מיך אנגעפאנגען צו שלעפן, נאכדעם געמאכט א parlor meeting מיט מיר אינדערהיים, פון דארטן ס'האט זיך פון דארטן האט זיך עס געדרייט. RCCS איז נישט נאר א organization, די front end וואס ס'העלפט מענטשן אויף א וואס מ'זאגט ממש אויף א חוץ לדרך הטבע'דיגע וועג, זיי זענען אויכעט זייער גוט אוועקגעשטעלט as an organization, און part פון דעם איז ווייל אלי קאהן און די executive board קעירט פאר די עצם structure. אונז האבן געהאט א conversation די וואך וועגן early detection, מ'זעט זייער אסאך מענטשן וואס האבן געהאט א missed opportunity, וואס ווען זיי גייען ווען צו ווען זיי קוקן pay מער attention צו family history, צו ווען זיי פעיען מער attention צו אלע זאכן וואלט. סעטן up מיט emotional support, א patient וואס דארף האבן א שייטל אבער א פיאות ווייל צו דער איז א chance פון די side effects פון די medications וואס די patient גייט באקומען, די זאכן דארף מען טראכטן נאך פאר מען הייבט אן treatment because all די measurements די וואס מאכן די שייטלעך מאכט מען דעמאלטס? מאכט מען בעפאר, management טוט די אלע זייטיגע זאכן צו צו העלפן getting records. א patient קומט אריין, you need to start getting all the records from all the doctors that they went in order to be able to present it פאר די דאקטער to have a full picture what's going on. All of these things די care management does. Now we'll switch over a little bit to the program דער איז די financial, I call די financial, מ'האט גערופן די financial program, דאס העלפט צו מיט financial help פאר patients וואס דארפן האבן help מיט דעם. דאס include insurance navigation, basically ס'קען אריינקומען צו אונז מענטשן וואס האבן insurance, they just wanna know אז זיי האבן די ריכטיגע insurance, ס'גייט קאווערן די need that they going to need וואס זיי גייען דארפן האבן. און אפילו ווען ס'קאווערט דארף מען נאך אלץ רעדן מיט די insurance ס'איז covered. צו מאכן sure אז דאס איז די right insurance און די right policy. אונז זעמער נישט קיין insurance brokers, we just have experience אין די policies that we review to see what covers און what doesn't cover. In addition פון that איז דא מענטשן וואס זיי האבן insurance and די policy gets די policy די insurance company denies some testing. So we have an advocacy department that's gonna reach out to די insurance company. We actually saved sixteen million dollars last year דורך advocacy פון די department, פון די advocacy department. Wow. דיין data איז legit. איך מיין מען פילט עס אן גענוג אז דו ווייסט פונקטליך. אלע data ס, דאס איז אלעס זאכן that we have backup, איך קען דיר ווייזן באלד ווייזן יעדעס, אלעס פון די זאכן האבן מיר actual reports that we see exactly all these numbers. In addition פון די advocacy, אונזער טיעם ארבעט זייער close מיט די hospitals. Hospitals האבן אייגענע financial assistance programs. פון די programs אליין האבן אונז געסעיווט פאר patients one point six million dollars last year. Then we'll go also to די דיסקאסן די insurance premiums that we pay. מענטשן קומען אריין, זיי האבן נישט קיין insurance, אבער האבן זיי insurance און they pay for it now, ס'קאסט זיי out of pocket געלט, און אזוי ווי ס'איז דא זייער אסאך extra expenses ווען א patient goes through this unfortunate situation, העלפט מיר אונז צו אונז באצאלן מיר זיי insurance premiums. ניו יארק, פלארידע, ניו דזשערסי, ארלאנדא, אוהייאו, אוסטרעליע, אלע six year olds, דו האסט די six year olds בערך 12 I would say. Yes. Unfortunately האמער פון zero ביז ninety five יעדע יארגאנג האמער patients. איך כאפ מיך יעצט אז איך, ברוך השם, אזוי ווי אסאך פון די עולם וואס זעהט נישט, וואס זעהט נישט וואס RCCS טוט, בפרט ווייל מען קען נישט זעהן patients, מען קען נישט זעהן, מען קען נישט ווייזן באמת וואס טוט זיך. זייער אסאך פון די patients prolonging their life and having a quality of life and be able צו באגלייטן נאך א קינד אונטער די חופה, חתונה מאכן נאך א קינד, נאך א שמחה מיט די משפחה, יאר נאך יאר נאך יאר מיטן אייבערשטנ'ס הילף ביז 120, איז א מורא'דיגע מורא'דיגע accomplishment. So האסט געזען מ'איז אריינגעקומען א entrance, garage, ארויף גלייך אין די בילדינג, און דא איז דא א private entrance. פון די garage? גלייך פון די garage וואס קומסט דא אריין, דאס איז א private hallway, און קומט אריין דא די family, א רואיגע פלאץ, מען קומט אריין דא, קען ס'איז זייער relaxing דא. Extremely relaxing. So מ'האט דאס designed specially פאר family וואס דארף די רואיגקייט? יא. וואס איז די quotes אויף די וואנט? אה, so דא, אונז האבן געהאט דא אסאך דאקטערס און special people וואס קומען אריין דא וויזיטן די אפיס. You are in? Amazing hands. So one doctor wrote it, אמאל איז עס א וואוילע איד. געוואלד, אין שום ישוב נאך בברסלב, אליין, טראכט גוט וועט זיין גוט. יעדע cubicle זיצט אדער א medical coordinator וואס האט actively הונדרעט מענטשן וועם זיי follow ען, אדער זיצט א researcher וואס זיצט uninterrupted פאר זעקס שעה און גייט איבער א case איבערדרייען options. כ'זעה אויך עס איז sound proof דאס. יא יא. אה, דאס איז ר' מרדכי אהרן מייזעלס, ער איז די ערשטע מענטש וואס איז געווען involved אין די organization from די medical department. די שיינקייט און אינטערעסאנטקייט פון די story איז אז דער דאקטער האט געזאגט פאר דעם טאטן דאס איז עס. איך בין א מוהל ברוך השם, איך האב נישט לאנג צוריק געמאכט א ברית פאר איר פיפטע יונגל, זי וואוינט היינט אין לעיקוואד. Wow. אבער דא האב איך די huddle rooms ווי א מענטש דארף האבן אזא שטילערע conversation צו מיט א patient אדער א מענטש דארף האבן אריינקומען צו פאר א Zoom meeting. קען איך שטיין? יא שוין. שוין מיט די, מ'האט גענומען א שטיקל, מ'האט גענומען א sample פון די. אויב אויב איך זאל וועלן try ען מסביר צו זיין וואס RCCS האט געטון פאר אונז, איך גלייב נישט אז איך קען. ווען איך בין אהיימגעקומען פון בית מדרש, איך געדענק עס, אהיימגעקומען פון מוצאי יום טוב פון בית מדרש חול המועד, האב איך באקומען א call, כ'האב שוין געהאט א missed call פון RCCS, זיי האבן שוין נאכגעקוקט, איך האב געווארט, זיי האבן געווארט וועגן א test, איך בין קוים אהיימגעקומען פון בית מדרש, זיי האבן מיך שוין גערופן, זיי האבן שוין געטעסט, זיי האבן שוין געזען, מען דארף אזוי טון, מען דארף אזוי טון. אוי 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 ולפני כל גוינייך תחינו סייני הפילי. לאמיר דיר ווייזן, דער יואלי מארקאוויטש דא איז זיין desk, פונקט בין איך געזיצן מיט אים פריער, so דא איז ווי מ'האט געהאלטן, דו קענסט זען די markers פון די, ווי די זאכן זענען געגאנגען נישט גוט, האסט געזען אז, און דא איז שוין געווען נאך אלע, August 10 האט עס געהאלטן דא, און enrolled אין די study, און קוק, ברוך השם דאס איז א phase one study וואס איז ממש געווען early data, אבער אונז האבן עס נאכגעגאנגען און געוואוסט אז דאס איז די איינציגסטע זאך וואס האט א סתם דאס איז יואלי דאס איז יואלי'ס ארבעט ער זיצט מיט די team. Director of operations פאר די patient department, אז דו ווייסט שוין אז מען האט דא די medical department און די financial department און די care manager department, ס'איז ברוקלין און מאנראו און מאנסי און לעיקוואוד. אה, אים האב איך געזען אויף די Zoom. א pediatric brain tumor, leukemia, sarcomas, אדער anything ווי מ'זאגט אלעס וואס זאל זיין ווי מ'זאגט neuroblastoma, קומט עס אן געווענליך צו צו מיין desk דא. So דאס איז unfortunately א קינד, א 12 יעריג קינד וואס deal ט מיט עפעס זייער א complicated spinal tumor. That white אין די middle איז cancer. יא, ס'איז א דריי יעריג קינד פון בארא פארק actually וואס מ'האט וואס מ'האט diagnosed מסתם צוויי צוויי יאר צוריק, again מסתם איינס א האלב יאר מיט א זייער זייער aggressive ATRT רופט זיך עס, atypical thyroid tumor וואס איז איינע פון די most aggressive brain tumors. דאס איז actually אונז האמיר kits פון זייער special testing זייער advanced testing וואס מ'קען מאכן א blood test אויף א מענטש וואס האט cancer, certain cancer, certain situations, אונז זאל מען זיך רוקן שנעל וויל מען שוין האבן די results. So ענק מ'קומט שוין אן מיט די complete package, so דאס איז איינע פון די tests, האמיר א bunch מיט different types of kits פאר different situations. דא איז דא א אינגערמאן וואס הייסט שמעון פרידמאן, שמעון פרידמאן, ס'דא אסאך מאל situations א cancer patient און ווערט stuck מיט א infection, nutrition issues, wound issues, אדער אנדערע GI issues וואס איז נישט ממש די cancer treatment but ס'קען הרג'נען די מענטש, יא, און ס'שטעלט אפ די גאנצע זאך, און וואס ס'געשעט איז אז די medical coordinators they get bottlenecked with these issues, מ'קען אמאל זיין busy 12 שעה מיט איין complication. נעכטן געווען גוטע נייעס ברוך השם. וועמען? מיט א יונגע ווייבל. קינדער? קינדער. וויפיל קינדער אינדערהיים? צוויי קינדער. און וואס איז געווען די case און וואס איז געשען? מ'האט געמיינט אויף די ערגסטע און ברוך השם ס'האט זיך אויסגעשטעלט ס'איז just א קלייניקייט. און איז שוין ארויס פון דיין chart? יא. קיין עין הרע. So ווען דו פטר'סט איינעם פון די chart איז דיין בעסטע מינוט. יא, definitely. No problem, okay. קום אריין. דא איינער אין די family room? יא, so דער יואלי מארקאוויטש האט אים פריער געטראפן, ער זיצט יעצט דא מיט א. די מעשה איז געווען Labor Day, זיי האבן פארשאפט א דאקטער September 16. האב איך שוין געהאט די operation. און מ'האט איר אראפגעשניטן די לינקע זייט, די לינקע זייט אה, די פון די לינקע. לעבער, און דאס איז טאקע נאר דרייסיג פראצענט. ס'האלט ברוך השם, איך בין ברוך השם נקי. נקי, איך בין יעצט נקי. Can we bother you for a second? Yes. Hello, וואס איז נייעס? איך האב ליב אריינוואקן אינמיטן meetings, I'm so sorry. So what's the mission of RCCS? If somebody gets diagnosed, the idea is that we should be able to hold their hands till they see the סעודה. Each patient comes with a family, siblings, kids, all around it. 1% chance, what does it mean that you can save that patient? This is what the סייעתא דשמיא that we're looking for, but 1% is a big number. Wow. 20,000 happy families. יא יא. מען רעדט שוין פון איבער 20,000 families? אז איך זאג דיר אז ס'איז יעצט איז דא פינף א האלב טויזנט patients דאס יאר. Live. Live. נו רעכן אויס וויפיל איז דא. דער איז דא פון 28 יאר, ביסט געגאנגען זעקס יאר אין די ערשטע קלאס. 135 million dollars raised, 800 million insurance. This is numbers from three years ago. חבר און א נאנטער קרוב האט געהייסן מענדל הערש. נאך די treatments איז ער געווען מורא'דיג אפגעשוואכט, האט זייער שלעכט אויסגעזען. האב איך אים אוועקגעטראגן אויף vacation אויף פאלם ספרינגס. האב איך אנגעטראפן באבובער רב דארט, רבי שלמה'לע באבובער. ער רופט מיך אהין צו און ער פרעגט מיך, וואס זעט דער אינגערמאן אזוי שלעכט אויס? איך רעד איך האב א רעיון אין קאפ, אפשר מאכט מען עפעס אזא מין מוסד פאר די יחד מיר אונטערשרייבן דאס ערשטע, קום איך זאג קום אריין צו מיר, איך גיב דיר א חתימה, מיינסט ס'איז א געוואלדיגע זאך מען דארף טון, זאלסט וויסן, קום אריין צו מיר. און מען איז געגאנגען מען האט עס צוביסלעך אויפגעשטעלט. אבער וואס איז יעצט דא האב איך אין מיין לעבן נישט געגלייבט. טאקע? אז מען זאל האבן 50 ביז 60 patients א וואך, היימישע אידן, און א בודזשעט פון 30 מיליאן דאלער, אין וועלט האב איך אין חלום האב איך עס נישט געהאט אז דאס איז דא. So די גאנצע זאך איז א bunch מיט cubicles, ס'האט בערך sixty, six zero cubicles, וואס האט א bunch מענטשן פאר די medical department, און נאך די גלאז איז fundraising, יא? דא איז actually די main entrance פון ווי מען קומט אריין, so די מענטשן וואס קומען פון די גאס וואס האט נישט קיין שייכות מיט די patient department, יא. דא איז דא א meeting, דאס איז די budget committee. א budget committee מיינט צו זאגן אז קיין סענט קען נישט ווערן ארויסגעגאנגען פון די organization פאר פאר marketing אדער fundraising purposes אן זייער approval. ס'איז פון א' ווען מ'הייבט אן structure ן א budget וואס די income גייט זיין און וואס מ'מעג spend ן, פון דארט הייבט זיך עס. דו זיצט דא מיט בעלי בתים וואס האבן גאנצע ביזנעסער וואס run ען יעצט און ס'איז אינמיטן טאג, ס'איז די מיטוואך. So פארוואס זענען זיי יעצט דא אינמיטן טאג? ווייל RCCS האט requested אז מ'דארף דורכגיין certain זאכן און מ'דארף approvals. רוב אידן האבן הנאה אז מ'האט געסטאפט די גאנצע dinner זאך ווייל למעשה ווי ווייניג מ'דארף אויסגעבן צו raise ן געלט איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך אבער למעשה איז אז ס'קומען פריש אינגעלייט און ס'דא מ'מוז דאך אמאל ארויסקומען צו די donors און רעדן צו זיי, און ס'איז אויך דאך א גרויסע חיזוק געווען פאר די חולים, מ'פלעגט מאכן live hookups, מענטשן אין שפיטעלער און אינדערהיים פלעגן ווערן מחוזק צו זען ווי צוויי דריי טויזנט אידן קומען ארויס און זיצן דא פאר זיי, מ'נעמט care פון זיי, ס'איז געווען א מורא'דיגע זאך, קאוויד איז געקומען איז די גאנצע זאך געגאנגען פייפן, אטאמאטיש האבן זיך זאכן גע change ט, און דעמאלטס איז נולד געווארן א נייע געדאנק, וואס הייסט חדשים ווי מען ברענגט אריין פריש אינגעלייט? כ'האב יעדע וואך איז דא אזויפיל checks, דאס איז נאר די patient checks. Medical. Medical, אלע סיקלע medical checks קום איך אריין איינמאל א וואך, און איך sign אלע checks, און יעדע checks פאר איך sign ווערט דאס גייט דורכגעקוקט. Directly צו די patient אדער צו די center? דאס גייט צו די, צו די, אסאך מאל גייט צו די קאמפאני, צו די insurance company, אסאך מאל גייט צו די קאמפאני וואס האט סיי עס באצאלט, און יעדע טשעק מוז זיך ווערן דורכגעקוקט, מוז שטימען די bill מיט די amount, מיט די טאמער ס'שטימט נישט, דא האב איך אפאר checks וואס שטימען נישט, שיק איך צוריק. So אויב דו טרעפסט עפעס א discrepancy, that's the final. דאן שיקט מען עס צוריק און זיי מוזן צוריק קומען, אסאך מאל דא א mistake אין די amount, אסאך מאל דא just די supporting און דו ביסט די signature אויף די checks? איך sign יעדע טשעק. I spent a lot of my career working on angiogenesis, and we did not have an angiogenic inhibitor. It's called bevacizumab, Avastin. Avastin. And the end result, the end result was Decreased edema, but didn't really work. You got it. Why is it so important to have an advocate like RCCS? Patient comes to the hospital, God forbid, they diagnosed with a brain tumor. How many of the patients have a physician in the family? Not only that, even if they have a physician in the family, is the guy a neuro guy? Does he know the difference between the different upgrading? What you are doing is essential because you are really, really helping to eventually get the best treatment. You help the patient. And, and you know, we didn't talk about kids, but can you imagine a father and a mother dealing with a child with a brain tumor? It's the worst thing ever. You know, the worst thing ever. I don't know if Eob would have dealt with it. Wow. די רעספעקט וואס די medical וועלט האט היינט פאר RCCS איז אין לשער. זיי ווערן געלאדנט צו די גרעסטע medical קאנפערענצן און ברענגען צום טיש א געוואלד קשרים און אינפארמאציע. We're going to meet now with the director of the gastrointestinal Oh, cancer wow. program, וואס איז זיין נאמען? Dr. Paul Oberstein, top oncologist און זייער א forward thinking researcher, but also א איד מיט הארץ. Wow. יא. Okay, so לאמיך אריין אינמיטן, פארשטייט זיך מ'קען נישט אריינברענגען די cameras, מ'גייט גיין undercover, לאמיר זען. שלום עליכם, thank you for coming. For coming. Happy to be here. Thanks for joining me. Yeah. Because the amivantamab blocks MET and EGFR. So any time where, where you would use an EGFR, like cetuximab or panitumumab, unresectable metastatic liver mostly, got this, got four or five cycles, very good response, went to surgery. I have a patient now a year later. אונז זענען אריין אין די elevator, די ערשטע זאך וואס איך האב געהערט פון דיר איז, יוי, וויפיל מענטשן וואס מענטשן גייען דא אריבער. זעה א יונגע מאמע וואס איך ווייס אז אירע קינדער גייען דארפן האבן א מאמע ווען זי קומט אהיים היינט, and maybe they'll have to stay over by someone for a few hours until they can get to see her, and somebody is gonna send them food and of course everything, but at the end of the day people's lives are put on a hold ווייל זיי גייען דורך דא די situation, ברוך השם again good outcomes, excellent outcomes. But נאכאלץ, דו פילסט מיט יא, און אין יעדע case, ס'דא cases וואס מ'ווייסט גלייך אז עס קומט אריין, this is gonna be a challenge, מ'גייט דא דארפן אקערן און זוכן, גיי איך דא, גיי איך דארט, און so it's a heavy heavy place. ברוך השם אונז האבן מיר א געוואלדיגע סייעתא דשמיא that we do have not just a sizable nice amount of staff but also the right people, you have to understand every case needs so much point of views in order to get to the biggest chance for success. On one hand you need the research people, so these are the people with the geniuses who are attending conferences, meeting with these doctors. These doctors either come into our office or we would go down to them for meetings. So this is very interesting that אפילו א חסידישע group or organization comes out with breakthrough ideas for the entire industry. I saw surprisingly that there's much more success stories than not. Absolutely, ברוך השם, I can tell you we just had, you're talking about a patient that was literally on the system of the hospital, he was considered someone who's not treatable, who's going to die. So our team got onto it, one of our researchers, one of the guys that you met in the Monsey office, and he knew that there's a new clinical trial. It was a lot of hard work from the research side, the logistics from the care management people to get the patient actually transferred over. And ברוך השם, we got it done. The patient walked out on, the, on his both two feet, and you're talking about a dying patient. If we were doing justice to this whole episode, we would have to call it what a breakthrough. Yes. It wouldn't be what, just what a day. It's what a breakthrough because you guys are bringing a breakthrough not only to כלל ישראל, to the industry of די מינע patient. יעדע איד that needs help that has from a suspicion to being very sick, we won't shy away from getting involved at any stage, and ברוך השם we see with סייעתא דשמיא tremendous results. Wow. What a breakthrough. What a breakthrough.